Пӗлсен, наука хушнӑ пек ҫитӗнтерсен пахча ҫимӗҫ калӑпӑшлӑ тупӑш парать. Ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче ҫакна тахҫанах туйса илнӗ. Сӑмахран, кунта хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан им-ҫам ҫине куҫнӑ. Малашне предприяти ку енпе аталанса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. 2022 ҫулхи пуш уйӑхӗччен теплицӑри пахча ҫимӗҫе Норвегирен кӳрсе килекен минераллӑ удобрени пулӑшнипе ӳстернӗ. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнсан хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсем ҫине куҫнӑ. Ҫур ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн хамӑрӑнни шанчӑклӑрах пулнине палӑртнӑ специалистсем. Халӗ эпир Раҫҫейри удобренисемпе усӑ куратпӑр. Вӗсем ют ҫӗршыври удобренисенчен те лайӑхрах, тухӑҫлӑх питӗ пысӑкланчӗ. Теплицӑри хӑярсемпе помидорсене ахаль ҫӗр ҫинче мар, минераллӑ мамӑк пулӑшнипе ӳстереҫҫӗ. Улшӑнусем Кубайра та пулса иртнӗ. Ӑна Польшӑран кӳрсе килнӗ пулнӑ. Халӗ теплица комплексӗ Раҫҫейре туса кӑларнӑ хатӗрсемпе ҫеҫ усӑ курать. Чӑваш Ен пахча ҫимӗҫне пурте килӗштереҫҫӗ. Хӑярпа помидора Камчаткӑран пуҫласа Калининграда ҫити сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов.